Tangkhul Baptist Church Chekonwui ringkaphā salam khami eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishitdalei. Kachikathāna ngarumsak leingaiya chiakha azingli mikahai link kala page li follow sāmilu. Kala Sunday ngathor pung 8wui khokharumli ngarummilu. Ara ithumna wuklung ning sāmathākhuida aja ngathorwui chān kaphā nganā ngarumluishitsa. Saikorali ringkaphā atam sokhami ngasāranu. Khamathā ngathor Varivarana ithumli ngarānmiluishit chiwui vang Proholi ningshisei. Rāzanghai saikorali Proho Jishu Khristawui ringkaphā salam sādalei. Yangdalaga ngasotnao katharla kha theidalei, zakmai kathar kha theidalei, nawui vangla sokhami ngasālākranu, kala online li ngarumda khalei nathumbing saikorali ngaraikacha sokhami tāshokmiranu. Aja nangthuikahai Sunday choir wui music camp ringphālāk eina kupsanghaira. Chithang ithumwui leikashiya choir music camp wui resource person sākhamiya Kuira Sochahan Wolengna laa kasāwui pongli maisā eina tamchitheihaira. Khiwui vang eina ithumna laa sārakhala kaji maramli Ojā Sochahanna mathālāk eina matuiya. Arui ngathorva Bible wui character akha, Thomas kaho mipāwui maramli pheingarumkhavai sāsa. Thomas kaji mingpho hiwui kakhalatva twin kajina. Athang shinyamina kapā chili zanghaira. Jishuna kharā tharan Thomas ngashira kaho. Khangashir, ngashir katā, khangashir chili kahāngna. Yang twin. Kaho sākhangatha chi maleisāmana da kapānda athang chiyang. Chili kahāng ko, hiya, a ngashir katāva maningmana kha, awui aming hi khani eina zata. Ali Didymus dala zata. Chinava Thomas kajipa hina Aramaic, Jishuna khamatuiya, Jishuna khi tui matui do, Jishuna Aramaic matui. Aramaic tui eina Thomas da hoi. Kha Greek tui eina Thomas li Didymus da hoi. Akhana Aramaic tuina, akhana Greek tuina. Da Bible li Didymus zangsākha, oh, hi Thomas la mu da phaptāmilu. Kala hi Thomas da zangsākha, oh, hi Didymus li kahāngna da phaptāmilu. Bible wui heroes, Bible wui sākhangathabingla pai, pao kazatbingla pai, rai kapingabingla pai, heroes kachungkhawui khararchan kapā atam tharanli athumwui mirinli amachut avava leiser, awui sākathei. Ithumna Thomas jiakha ali kathāda theira do ithumna? Cho, Bible quiz sāhaosana. Thomas jiakha ithumna Bible li kathāda thei do, Bible na awui maramli kathāda hāng do? Mashitkasanga Thomas. Ningmaong katheiya Thomas. Doubting Thomas da thei. Nimlai yang? Ithum tarākha, tarākha lei. David li kathāda thei do? Man after God's own heart. Varivarawui wuklung kazanga. Yang? Chithākhamei eina ithumna character tamrākahai tarākha ungchai chili machut khavai tarākha lei. Peter li kathāda thei do? Second thought makhaleiya Peter, thāda matui phāphā ji, hāngshok phāphā ji, laga shamava yonzā ji. Yang? Da sākhangathabing lunglila Bible wui heroes bing kachungkha ali amachut sākhavai avava leiser, Thomas lila machut sākhavai akha leiwo, chiya mashitsang thei ji. Doubt sāzālāk ji. Ana kahāng hi mashunglākla da doubt sāi. Ana kahāng hi mashungsārala da doubt sāi, doubt sāi, ningmaong theilāk kaji sākhangatha akhana. Ningkhamaonga Thomas da ali thei. Paosei, John chapter 20 wui 24 and 25 pāhaira, ina 29 eina tangda pātāra. Ara aja arui ngathorvawui maramli chungmeida machukki jihaoda. Jishuna kharā tharan, John chapter 20, verses 24 to 29. Jishuna kharā tharan Thomas ngashira kaho sākhangatha chi maleisāmana. Chieina khangateibingna, ithum Proholi theihaira da hānga. Kha Thomasna hānga, awui pāngmayāwui yotpi chon imik eina matheiranglakha, kala yotpi khamāli ipāng marengna masāchiranglakha, arili ipāng eina makhamāchiranglakha i mashitsangmara. Verse 26. Hapta akha shāngshailaga athum kazipluishita. Kala Thomasla chili zanga. Khamong rarser kahaina, kha Jishuna athumwui ngachaili rānganingda hānga, nathumli chingri hairanu. Kala Thomasli hānga, Thomas, napāng mareng hili rāhailu. Kala ipāngli yanglu. Napāng kating rāda iwui arili khamayanglu. Ningkhamong masālu, kha shitsanglu. Thomasna ngahānkai, iwui Proho, iwui Vare. Jishuna ali hānga, ili theihaoda ara nana shitkasangla, mik eina matheilala shitkasanga athum chi sokhamina. Mik eina matheilala shitsang kashapa na chi sokhamina kaji tui hi. Shitkasangli kahāngna faith. Mik eina matheimako, kha khararchan kashāmang eina, oh, ya, da shitkasang. Chibing chi sokhamina jida. Hāngda khalei pava, shitkasang kaji hiva proof, evidence darkar masā. Shitkasang kaji hiva proof cho. Proof milu ili. Aja ithum ina hāngching. Khanuithot kachungkhanala pai, khararnaobingnala pai. Vareli lāka kaji proof milu, evidence milu kaji khanuithot science katambingna kachungkha poda leida. Chikathāli kahānglo. Mik eina matheimanei, kha thāda wuklungna shitsang kashap kaji hi sokhaminei kaji tuipa hi faith li kahāng, shitkasangli kahāng. Laga chi kachiwui eina shokto, Jishuwui khamor eina kashoknei, khipāli khararchan kasāli kashokto, Thomasli khararchan kasāli kashokno. Thomasli khararchan kasāli. Aja laga ithumbing katongana shitsang leida mashitsangdo? Shitsangda lei. Jishu Khristana iwui vang thimi kaji na mik eina theila? Mathei. Kha mashitsang, shitsang. Varena okathui kazingram ana sai kaji na mashitsangdo? Na mik eina theila? Mathei. Kha mashitsang, shitsang. Mik eina mathei, proof malei, evidence malei, kha shitsang. Kachiwui eina rādo? Jishuna Thomasli tamkachitheiwui eina kharā kho tuipa hi. Faith kaji tuipa hi. Chi ningli haimilu. Ithumna Bible li kapā atam tharanli, Thomaswui maramli samkaphang apam khalei. John chapter 11 verse 16 li Thomaswui maramli samphanga. John 14 wui 5 lila Thomaswui maramli zangda lei. Matthew chapter 10 wui 3 lila Thomaswui maramli zanga. Kala Luke chapter 6 wui 15 li Thomaswui maramli zangda lei. Chilāngda Bible kateili Thomaswui maram mazangluimana. Khare sāda, awui maramli, Thomaswui maramli akhup apong phangā eina thaklāk eina yongkhavai sāra, apong phangā eina yangngarumra. Thomas was one of the 12 apostles of Jesus. Jishu Khristawui sākhangatha̱wui ngachaili Thomas chila akhalāka. Matthew chapter 10 wui verse 3 li tākapā atam tharanli, sākhangatha̱bingwui list aming kapihai leida. Kapihaida khalei chili Thomas la zanglāko, Jishu Khristana ali kapangkhuilāko. Yang chimangla, Luke chapter 6 wui 15 lila tākapā atam tharanli, he walked with Jesus throughout his ministry, jida. He witnessed Jesus' miracles and his teachings, jida. Jishuna tamkachithei, kachivā Jishuna lecture kasā, tamkachithei katongali Thomas la nganālāka jida. Jishu tamkachithei chi vang nganālāka jida. Aja nashi pastor na tamkachithei atam tharan nala rākhanganā thāda, Jishuna tamkachithei atam tharan ala khanganāli mik eina mik ngasunglaga nganālāk. Chimangla, Jishuna tekmatakhak kahai ot kachungkha sāi Bible li kapā atam tharanli miracles. Matakhak kahai, kakhanang kakazāli raikhami, mik khangapeoli raikhami, phei katekali zatkhangasak, kathili ringkhangasak, katonga hi Didymus kaho Thomas pa hila theilāka jiko, awui mik eina witness sālāka jiko. Jishuwui ministry li nganailāk eina zatshon haoda, ana matakhak kahai kasā kala tamkachithei saikora amikna shākhi kasā mi akhana. John chapter 11 verse 16 li tākapā atam tharanli, a hi ning katuma mi akhana, ningtumlāka, jiakha Tangkhul tuili commitment. Commitment mathālāka, Jishu Khristali kashur kaji hi commitment mathālāko a. Awui sāran chi mathālāk eina thei, ningtumlāk eina Jishuli shura da hāngko. He was willing to die with him. John 11 verse 16 chi pāyanglu, chili kapā atam tharanli kathādo. Thomas na khi hāngla jiakha, awui sākhangatha̱bingli, sai ithumla ngarumda ali, Jishuli Jihudinaobingna shaothat haora da kasā atam tharanli Thomasna khi hāngkhala jiakha, sai, amangli machihoisei, ithumla vāda ali ngarumda vāthirumsei da kahānga mi akhana Thomas hi. Yang, chiyākha ningtumda otram ngathui, chiyākha ningtumda ali shura, Jishu Khristali shura. Jishuli ngasoda awui vang thishapra kaji mina, malung kapinga, khangachee makhaleiya mi akhana. Jishuwui tamkachithei hi thuklāk eina theikhangai mi akhana jidalei. John chapter 14 wui verse 4 to 5 li kapā atam tharanli, he asked questions that led to deeper revelations da kathemabingna kapikahai. John chapter 14 wui 4 to 5 li kathā khi hāngdo, Jishuna ina nathumwui vang apam vāngarān haora, Varewui Ishāvāwui shimli shim tarākha lei, kā tarākha lei, laga ina nathumwui vang apam chili vāngarān haora. Ina vāki kaji shong kaji nathumna thei da kahāng tharan Thomasna ngalāngda sākhangatha, chākhangatha china mangahānlākmana. Kha sākhangatha kajaili Thomasna a doubt leihaoda, ava mashitsangna thuda, ana khi sādo? Thomasna, "Lord, we don't know where you are going, so how can we know the way?" Na kali vāra khala chi amei ithum matheimana ya. Ithumna chili vākhavai kathāda theipaira khala shongfa chi? Awui ningli khi zangdo? Ina Jishuli aja okathuili kashur tākhamei eina, Jishuna kazingramli Avāwuili khavā atam tharan, ila Jishuwui kashur akha sāda ila shongfa chili shurvāra kaji awui ningli shenglāk eina thei jidalei. Ha? Mamathānāmala hi Thomaswui maramli. Ithumna Thomas ningkhamong apa, ai, mashitkasang Thomas thainava da ngasānaobinglila, doubt khaleibingli hāngnaodala. Kha Thomaswui ningkatum, awui commitment machukengra. Ningtonglāk, ningtumlāk eina Jishuli shurlāk kaji ke. Yang, awui vang thimira. Amangli mathingasaksei, ithumla phonda vāthihaosei jidalei. Chimangla, chimang maningmana. Jishuna ina nathumwui vang apam vāngarān haora, Ishāvāwui shimli kā tarākha lei da kahāng atam tharanli Thomasna, apam chi kali do? Nana vāki kaji shongfa chi kali do? Nana vāki kaji shongfa chi i matheimana, i matheiakha ina shongfa chi kathāda phākhuipaira? We don't know where you are going, so how can we know the way? Ina kathāda shongfa chi theira do? Theingai jidalei a. Jishuwui shim, Jishuna khavā apam chila ala vālākra kaji ningkhalum leihaoda ana chi theingai jidalei, shongfa chi hāngmilu. Phap makatā khalei tharan, nganingtitlaga ngahānkhuilāk jidalei. Ngahānkhuilāk. Ithum kachungkhana phapva matālaga thāda, ashama phapva matānāthu ji. Yang hāngleilaga phap matā ji. Nashāvana chithālu, chithālu da hāngda leilaga matāda manganākhuila, thāda phap katao mong eina pamhailaga ashama phap matālaga deng eina sāzat kasā. Ithum chithā sā, chithā shonmala. Phap tāshingkhui machila, thāda hāngzat phāphā kasā kachungkhala leidala, ithum mirinli. Yang? Eina phap matānākha, o chi chi kathā ji do, da ngahānshingkhui katheiya Thomasna jidalei, ava. Thāda phap tāhamhailaga matangmana. Nganāhamkhuilaga matanghai. Da shongfa chi kachilākdo? Na vāra kaji iya matheimana, kachili vā kaji khala. Nana vā kaji shongfa chi, Jishuna kahāng khi do? Ina vāki kaji shongfa nathumna thei, jidalei. Kha Thomasna kahāngpana, "We don't know where you are going." Nana vāki kaji chi, ithumva shongfa chi matheimana. Da, ngahāntitkhuiya, phap tāshingkhuiya. Kathemabingna khi hāngdo? Nana tarākha theilaga, theishingkakhui, theititkakhui akhala mazanglākla, theiham theihamlaga tarākha theisālala, theiki, tarākha theiki kaji mahutliva, akhamang katheiva chiya, shenglāk eina kathei. China phāmei jidalei. Tarākha thei jila na hi. Kha theihamser jila matheipai jila. Shenglāk eina mathei jila, mahāngthei jila. Chieina, tarākha katheipaliva, akhamang theilu, laga nana katheipa chiya, mathingrik ngarakchak pao kazata, sākhangatha a hi, ana theikhangai akha leikahai chiya, shenglāk eina theikhuilu. Theiham machimana, shāham machimana. Chi awui khare character na. Kakhaneli, Thomas was a courageous intensive disciple. Malung pinglāka a hi. Ina thanghaira. Jishuli ngasoda anytime thimihaowa kaji mi akhana a. Ang? Jishuli Jihudinaobingna chipatda sāthathaora kaja atam tharan, ali ngasoda thirumkhavai ithumla vaosāsai da. Ara sākhangathabingli kakathong dei. John chapter 11 verse 16 li pākha chi zangda leidei. No? Awui master pali manothālākmana a hi. Thomas na hānga, Proho, nana vāki kaji shongfa ithum matheimana. Chili vākhavai shongfa kathāda, how, kathāda ithumna theira khala? Kahāngmilu, hāngmilu. Hānglu sei. I mathei, hāngmilu. Theingai. Malung kaping, ya? Awuili khangachee maleilākmana. Awui Akhavana vāki kaji apam theikhangai. Kala chili shurvāda vākhavai shongfa khangathing. Mi kateina khi phaningla matheimana. Kha vāhaosa. Chili vākhavai, vāra da kahāng atam tharanli kali vāki do da ngahānkhuilāk. Jishuli chipathaira kaji pao shākhalu da, rālu ithum ali ngasoda vāthihaosa, vāthirumsa. Shurkatheiya mi khangasā. Shurtheilāka. Akhavawui vang thimika, awui Varivarāwui vang, awui master pawui vang thimika kaji mangacheemana jidei. A hi sākhangathanei, a hi shitamanei, Jishuwui. Kha Akhava Jishuwui vang thimikida ana khangachee khikha malei. Panglāk kahaiya, pinglāk kahaiya, malung kazanna, malung kapinga sākhangatha akhana. Shurkatheiya mi khangasā, ithum kachungkhana mashurtheimana yang. Ithum kachungkhana mashurtheimana. Ithum mathānngai. Hi ishi Tangkhulnaobingli va thāda leadership quality va milāk jino. Kha ishi kasat pa va leadership quality miya jihaoda katongana thānra kaji pana kasat kala. Ishi struggle achi chi dei. Church lila pai, longnaoli la pai, katongana thānnga, kathāna sāngai kahaiwui kalākshi dala. Ayar ngaleili va, lairik va tamzatakha, Nagawui marakli vāzanglala, Student Union wui marakli vāzanglala, ishi Tangkhulnao thānsāra. Ishi Tangkhulnaowuili thāda kathānwui quality va milāk chila, Varivarana. Thānkathei, thānkashap, malung kaping, Thomas kathāwui ningva sanglāk, sangmilāk china. Kha ishina henthui kahai kachungkha lei. Thānngaisei kahai, ana thānakha, aish, awui kathān chili ila shurkhanei, machila. Alivina themmei kajai dei, alivina thāntheimei kajai dei. Da kamatung thuihai, kamatung thuihai kaji hili party khani shokhao, awui group akha shokhao, athang thānkathā pa chi group akha shokthuihao. Ara kakhane ara alina themmei kajai dei kaji pao, iwui group akha ngatei shokthuihao. Ili khangatei akha rāyanglaga alila ina themmei, thāntheimei kajai dei kha awui group akha shokthuihao. Group tarākha shokthuihaila sei ishi Tangkhul va. China ana ali kangsungluira, ala tātungluira. Achi tātunghunhai, thānhunhai, leadership Tangkhulli kayākha lei do? Tarākha leisai, thānhunhai. Khanuithot akha sālaga, i hi malung ringlāka, malung ringlāka. Humble kasā, kathāna pali shurtheilāk eina shurka kaji wuklung makhalei, ningchotnai. Ichi maramli kasāngkha mahāngluimara, kha Thomas li hanungsei, Thomas mirinli hanungsei. Thomas kaho a hiya shurtheilāk kaji kho, ishi ngarā. Hinei, ithumna shurkathei kaji tamkhui kahai atam tharan, na thāntheilākra, na thāntheihaora. Shurkathei kaji matamkhuiranglaga nana thāntheikhavai hotnathuiakha, nawui mirinli kashur masamphanglākthuda, nana kakathāna atam tharan kashuralila manganaotheimara, kashuralila handle masātheimara, kashura alila mayangsangtheimara. Shurtheisei, Thomas va shurtheilāka kaji kho, aringthor ithumna tamkhui kaji. Awui malung kaping china awui akhavali ningshaitita, kala Jishuwui sākhangatha mathāhailākla sāchinga. Ashamina hāngra, mathāhailākla kaji hi matanglākmanei ji kho. Ava Great Commission fulfill sālāk ji kho. Jishu Khristali otram ngathakharum, Jishu Khrista kazingram kāthuihailala, a hi sākhangatha sāda, awui legacy, adazan mathālāk eina vākupkasangwui khararchan ina hāngra. Chiwui maram chi tānaosa, tāmamānsa. Ana ningmaong sālala, ningmaonglaga matanghaimana. Ningmaong haida, ai, Jishuna kahāng chi, ningmaong e, ai, thaos. Mashitsangsa da mazatthuihaimana. Mayamthuihaimana, mazatthuihaimana, mavāthuihaimana. Kha khi sādo, sākhangathabing chili ngarumtitda jiko. Sākhangathabing chili chiwui eina mayamlākmana jiko. A doubts leihaira. Sākhangathabingna Jishu rāda, laga Jishuna ithumli rāsamphangda da kahāng atam tharanli, awui pāngli yotpi ngaphithaida lei. Cross li shaoshanlaga, yotpi chon imikna matheirang eina i mashitsangmara. Awui arili kazeina runghaida lei. Awui ari chili ipāngna makhama, ipāng marengna makhama zirang kainangda, hili tākkānda khalei chi masāziyangrang kainangda, I would not believe, i mashitsangmara jida. Sākhangathabing, oh, mangkhamā chi sālapaida. Kha kachangchangda chithāda hāngngai sālala, ngarai jida. Laga kashang shailaga, Jishuna rāsamphangdala, laga awui pāng mayā eina yotpi chon chi sāzingasakdala, awui pāngli. Mayamlākmana. Thomas. Shurtitda. Pingpanglāka. Malung zanlāka. Kakathumali, Thomas struggled with doubt. Thomas wui ningli ningkhamaongna pemma. Ningkhamaong kaji hi awui sakmeikap kaji kazāt akhana jaosana. Sāshimeikap kaji ningmaong kathei. Jishuli ningmaong kathei mazangdo. Nana seihā sāra, Vareli pora saklāk kahai maram chiwui vanglaga, ngahānkālākla, mangahānkārado. Nawui ningli doubts lei. Rida doubts leihaola khi samphangluira. Yang? Khanang kakazā leihaoda, yanglaga doctor nala maraipaimara jao. Nashi shimkhurna yanglagala maraikapaiwui condition thāda leihaoda. Seihā vāsāakha, khangachāva mung tāluiki jaida, marailuiki jaida, da doubt leihao, doubt pana reihao, ningmaong reihao. Thomas na, awui doubt, awui ningkhamaong chi, awui lungli struggle sāi, Tangkhul tuina kathāda hāngni do, chota, ngashailaga, khānga. Awui weak sāmeikap kaji point akhana. Laga John chapter 20 wui 24, 29, arui ngathorwui Bible text chi pāakha, Jishuna ringshok kahaiwui thili sākhangathabingli rāsamphanga kala Thomas maleisāthuwa jida. Kha sākhangathabingli ithum theira da kahāng eina Thomas mashitsangmana. Hapta akha shāngshailaga Jishuna sākhangathabingli rāsamphangluishitlaga, Jishuna Thomas li rālaga, Thomas rālu, na mashitsangmana jila. Ha? Na mashitsang jila, rālu, rālu, rālu. Ipāng mareng hi yanglu ji. Yotpi chon kali. Sāzin, rāsāzin. Awui pāng mayā eina, awui pāng mayāli yotpi chon kakā chi, pāng mareng eina rāsāzinlāka jiko. Arili, khamā ngasaklāka jiko hithāda, rākhamālaga, oh ma, tākālākda lei, kazeiwui achon kālākda lei. Theikhui ngasaklāka jiko Jishuna rāsamphanglaga. Kala chiwui vang, chiwui mangā eina awui title, ana doubt leikasā chi Jishunala, ai ava, ai ava, thāda ningmaong phalunga, ava, nava doubt leiphunga Thomas, thao, machimana. Doubt khaleiya ali Jishuna, ai, thao, thao, ava, ava, kateiva shitsangserra nava, Thomas nava mashitsang chang, thao. Da nothaola Jishuna, manothao. Thomas, come, rālu. Iwui pāng mayā rāi. Nawui pāng mayang chi ili hi, pāng mareng chi khuirālaga iwui arili rākhamāla. Da khamākhui ngasaklāka jina. Mashitsangranglakha, ana khamā chon chili sāzi khangaina. Yang, chiwui thili ana shitsangnaora kajina wo. Chi masāzirang eina tangda, i mashitsangmara. Jishuna ali khi hāngdo, Thomas, ningkhamaong masālu, ilāka se. Rālu, ilāka, iwui pāng rāyanglu. Nawui pāng mayā chi rākhamāyanglu, nawui pāng mareng chieina iwui arili rākhamāyanglu da kahāng sāda. Chieina kathāda Bible chi kapā atam tharanli, proof akha po jida ana, proof, evidence nalāka kaji, na ringshok haira kaji hi, i theingai phunga proof ningkachāngda Thomas na. I theiphalungra chiwui thili shitsangnaora jina. Jishu Khristana ali proof sālāka jiko. Rālu. Mashitsanghaira do ara. Na pāng mareng eina sāzāhaira, na bing eina iwui pāng yotpi chon rātheihaira. Mashitsanghaira do. Thomas na kathā do. Ya, iwui Proho, iwui Amei. Hānglākda yang, chi azingli pāngkatā atam tharanli. Khangayam, khangama. Theikhui kahaina. Hi Jishu lāklamo. Ringshok kahai lāklamo. Kaji sākathabingna hāngla mashitsā chi, mashitsang sā chi, achiva apāngna sāzilaga theilāk haira, chieina ana shitsang haowa. Arui ngathor Thomas kathā, ningmaong tonghai Vareshinao rākā sākha, nalila Jishuna proof sāngai jida. Nalila Jishuna evidence chitheingai jida. Rālu jida, awuli. Laga rākhamai lāklu jida, pāngla sāzing lāklu jida. Ithumna Psalm 34 wui 8 li kapā atam tharan, "Oh, taste and see that the Lord is good." Varivara hi phālāka kaji rāmazap yanglu jida. Mazap yanglu jida. Psalm number 34:8 li. "For he tastes like honey in the rock." Khuiralala, lunghāngli kazang apāna shimei jimo khararnaobingna kahāng. "For he tastes like honey in the wood," majimno. Thingli kazanga khuira thāda shimei majimno. Kha rock li, ngalunghāng mang, lungphek chili, longda khalei khuira china shimei kaji thāda. "For he tastes like honey in the rock," jida lana. Huh? Chiwui vang eina Jishu Varivarali mazap khayang, taste sākhayang. Iya mamazap yangranga jiakha mazap yangsāngai jiko nali. Hilāka ina shitsangki kaji chi, da shitsangsāngai jiko. Mazap yanglu jida. Apong akhali Thomas wui hi, awui doubt khalei hila phāleida. Awui doubt maleisāsi jiakha ali machut khavai. A machut maleisāmara da ina thang kahāng chang. Thomas li kathāda machut to ithumna, a doubting Thomas. Ningmaong ngazāra, ningkhamaonga Thomas kaji title hi. Doctorate kathāno, master's degree kathāno, hiwui degree title hi ana earn kasāda, kathāda earn sā jido, doubt leilaga, doubt chi eina tanghaola, clarify sākhui jila awui doubt chi mashungkhuilāk ji, awui doubt chi ningkhamaong chi mashungkhuilāk jila, phaptākhuilāk jila, doubt sālaga matanghai jila, mashungkhuilāk ji, ngahānkhuilāk ji, answer chi samphangkhuilāk ji. Chieina kathā, pass sāhaolara, doubt leisādala, kha ngahānkhuilāklaga answer chi samphanghaorara, "Oh my Lord and my King, na lāklamo chang, Jishu ringshok kahai chi, ara theihaira, na lāklamo," da proof sāhao jida. Chieina a doubting Thomas kaji degree hi ana earn kasāna jida. "My Lord and my God." Verse 28 chi pākha, Thomas na ngahānkai, "Iwui Proho, iwui Vare." John chapter 20 wui verse 28. "Iwui Proho, iwui Vare, na lāka." Khamateli, Thomas made a strong confession of faith. Thomas na awui statement china Jishu hi Vare lāka kaji shākhi sāhaowa jida, "My Lord and my God, na lāka, Varivara." A doubt masāsāsi kaja, kala Jishuna ali proof, evidence mamisāsi kaja, machitheisāsi ja, a pass masāmara da, exam pass masāmara da, doubt leilaga tanghaora da, question chi ngahānlaga tanghaora da, "Where are you going? I don't know the way," da tanghaora da. Kha na kali vā, na vāki kaji kachili lākto da doubts kasā chi ngahānkhuilāk kaji. Kala ana ringshoka, ringshokhaira da hānglala, ai, ringshoklākla, i mathei, i mik eina theifura, i pāng eina sāzinglākfura, i pāng mareng hina sāzinglākfuga. Chi maninglāngkahai tangda iya mashitsangga da chi ngahān chieina evidence proof. Rālu, rāsālu. Rāyanglu i pāngli da Jishuna proof mihaoda, a pass sāhaowa. Awui question wui answer samphanghaowa jida. Ithum kachungkhana doubt lei, kha mangahānkhuimana. Ithum kachungkhana ningmaonga, kha mangahānkhuimana. Nawui mirinli, iwui mirinli, nana ngahānching kaji question Varivarali, ya Varivara, iwui shimkhurli khiwui vang hi shokto, khiwui vang hi thākhairo, mi kateoli mashok, iwui mangli shok, kathā kaji to da machuksākha, thāda chithāda machukshona, kumshok kumzang chi machukpamshona, mangahānkhuilākmana, answer chi masamphanglākmana jiakha, na degree masamphangchingra, nava tamshonfa. Thomas va ngahānkhuihaowa jida, a degree samphanghaowa jida, pass sāhaowa jida, awui degree chi khi to, a doubting Thomas. Laga ana khi sāto, he made a strong confession of faith. Shitkasangli ana confess kasā, awui shitkasang. Atam akhali ningmaong sālala, ara shitkasangli makanglāk kahaowa, makanglāk kahaiya mi akha sāthuihaowa. Thomaswui khararchan hina ithumli khi tammikhala jilaga, ithumna ithumwui shitkasangli ningkhamaong leisālala, Jishuna khangmilaga phaptāngasaklāka jiko. Jishuna khangmi jiko. John 20:27 li, Thomas, na pāngmareng hili rāhailu. Kala ipāngli yanglu. Na pāng kating rāda iwui arili khamai yanglu. Ningkhamaong masālu sei, Thomas, ilāka sei. Jishuna ithum kachungkha Thomas thāda ningkhamaong shitkasangwui shongzali, Vareshi kasāwui shongzali ningkhamaong leisālala, nalila mazap yangngasakngai jiko Jishuna. Kala nalila patient leilāk eina Jishuna awui khamachon chi chitheingai jiko, proof sāngai jiko. Patient leilāk eina nalila shitsangngasakngai jiko Jishuna. Maringphānāmala hi. I ringphālāk ko. Na doubt leisai thālala Thomas lila, doubt maleialu sei, ilāka da theikhui khangasak thāda, proof khami thāda nalila, doubt maleialu sei, nala leilāklu sei, nala shitsanglu sei, hina, hiwui vang shitsanglu kajina da. Jishuna nawui thakli tālaga tāngasakngai jiko. Nawui thak chili tunglaga Thomas li samphang kakhui thāda, nalila, nawui doubt khalei chili, na ningmaongda khalei chili, Jishuna awui level china, na ningmaongda khalei pa chili, Thomas, na mashitsangmala da mangahānpamhaila, kha Thomas hina sei da tāngahānlāk jida. Rālu sei, iwui pāng chi ranglu ji, iwui ari chi rāsingyanglu ji da tāngahānlāk jiko. Chiakha humble sāda Jishuna step down sālaga Thomas li proof sāi, laga shitsangngasak. Chiwui athishurda Thomas na khi sādo? Shitkasang awui confess sāi jida, "You are my God and my Lord." Na hi iwui Varelāka. Alāka. "My Lord and my God," na chi nalāklamo. Na mathiranglaga, ina ngaso kazat kasā chi, ina ngayur zat kasā chi, nalāklamo chang, nalāka. Na ringluihaira chang da proof sāi jiko. Arui ngathor nawui shitkasangla hikathāwui maong thāda ningmaongda leisākha, nalila Jishuna nawui level chili tālaga samphangngaiya kajina. Hi good news maningdo, good news na sei. Kaphā, paokaphā kaji hilāko. Khanaowali, Thomas fulfilled the Great Commission. Thomas wui ministry kala awui khanaowa thotchan khayang tharan, awui shitkasang, awui faith mangacheilākla kathi eina tangda nganinga jiko. Laga chi kathādo? Ara Gospel, Matthew, Mark, Luke, John kuphaira ko. Chiwui thili ala khi rāra do? John wui thili khi rādo? Acts. Otsak. Kapi kasang 1, tuizā 13. Acts chapter 1 wui 13 li kakapā atam tharanli, ara Gospel wui atam chi kuphaira ko chi. Jishu kazingram kāhaira ko, achā kazing kāhai ko. Ara Acts rāhai ko, Otsak rāhai ko, pao kazatbingwui atam rāhai ko. Atam chitharan Thomas ringchingfei ko. Laga Pentecost zimiksholi Thomas was there. Manglā Katharana kazingramwui eina mei thāda chuilaga mut atui ala tarākha matuilaga missionary chiho kaphok hi Acts chapter 2 li kashokda. Acts chapter 2 wui thili India li ungshungda. Acts chapter 2 wui thili ara America li vākashungda. Ngayao kaphok chi chiwui eina ngayao kaphokda paokaphā. Manglā Katharana pemhaoda paokaphā chi chiwui eina ngayao kaphokdala Acts chapter 2 li ithumna chi kapādala. Acts chapter 1 wui 13 li kapā atam tharanli, Jishuna kazing kāhaiwui thili, Thomas sākhangathabingli ngasoda ministry panglāk eina sāzatsai da kapihaida leida. Kala Pentecost zimikshowui thili ningtonglāk eina pao hāshok phokhaowa da kapihaida leida. Ithumna church history kala tradition record sāhai church history kapā atam tharanli, Acts chapter 2 wui thili paokaphā hi mei kachui thāda, konglong kavā thāda longvā thuihao jida. Achona ishiwui tara kaphong chi. Oh, kong chi kaihaira chi, chikhaoda. Ishi chithang chi ngathor chi deacon sitting pamrada lei, ishi devotion staff, deacon devotion leirada leisāda. Kaikha hi rāshunghaira. Tara rāshunghaira, marāpaithui jihaoda shongpaida rālaga hi rāshungrok haisai, kaikha. Kha ina ishi shimai, ishiwui atungli pam, Tolan shimli pamhaoda, Tolan shim eina shok khangashan chi. Kaihaira kaji chi. Ara chiwui divider chi sākhaikhala tara long kazang chi thāda. Hi bak pa ye chuihaida malongpaila. Kha ishili rālong kazang chi. Hithāda rālong zangla, issue gate chili. Feet 2 shikha, 3 shikha chang eina rālong zang chiakha, hiwui kayāng hili zangkhang long kasang chiwui. Thāda tekhamatei chi malung kakatung hāngvāmei. Ishi staff bingli tot tot yongdalaga, tara rāzanghao katonga thāda, hi pukhri thāda leisāhaola nemmeida. Tara thāda, riphā phādaga rākhongli tara long kasang thāda. Phao rālong kasang chi, hunkao chili. Li pao hākashok hi tara thāda longvālaga, mei kachi thāda chuivālaga, Kerala kaho atamli, kaho apam chili, AD 52 li Malabar kaho Samudrawui aphei ayarli pamda khaleibing chili, unglaga pao kaphā hi Saint Thomas na khuiunga jidai. Ha? Laga chili pao hāshoklaga church kachungkha lingkai, aja ithum Kerala, i Kerala li zingkum mati pamsai. Kerala li pamlalaga ithum synagogue, Kochi kaho apam chili synagogue leidai. Jewish bing tarākha okthuiphai aruila. Chili pao hāngshokna wo Saint Thomas na. Laga Jewish bingna reject sāhaoda. Aruihonna synagogue chi Wellington Island li leidai. Kerala tākha Wellington Island da kahaka lei, Samudra kanvālaga chili Jewish naobing maokthui. Jewish naobing athum synagogue mathālāk eina leiva temple. Chiwui thili ung hāshoklaga chili khuikasangbing khuisanghaira, Khristali makhuikasangbing vang ayarli Syrian Orthodox bing, aja Saint Thomas Evangelical Church kachungkha leidai. South India li tākha. Hibing hi katonga hi Syrian Orthodox bing hi Saint Thomas na lingkakā church bingna jidai. Aja ithumna Chennai li tākha tradition na kahāng athishurda Kerala li ministry sāsāsālaga Chennai, Tamil Nadu li hanunglaga Mylapore kaho AD 52 li ungzangdala Kerala li. Chiwui thili AD 72 li Mylapore kaho present day Chennai, Madras la hokasā apam chili kazei eina rungthathaowa jidai Saint Thomas li. Thomas li. Kazei eina rungthathaoda chili thisanghaoda. Aja ithumna Chennai li vākha, Chennai li, i Chennai li zingkum kathum pamsai, iwui master M.Div chili sāda. Chili vākha Saint Thomas Mount da lei. Saint Thomas Mount chili yaothui vāngra. Thomas wui, ali kazei eina rungthatkahai hili akhama zalaga awui statue la haira. Kala awui pheichonbing, ana pao kazatli pheichon zatkahai awui footstep na, awui pheihop na, sandal na da. Katonga museum chili mathālāk eina haiser leidai. Achila. Khipākha chi, sākhangatha akha, Jishuli, Jishu, nawui ari chili i pāng mareng kasā zingga kajipa. Nawui pāng yop pichon chi i matheiranglaga nana i mashitsangmara da, nganaida room akha chili khararchan sāngarum kasāpa chi, India li ungshung jidai. Kerala li ungshunglaga pao hāshoklaga Chennai li ungthisangngaidai. Chennai chikathā, Chennai li vākha, awui kala South India vak tākha, Indian wui apam South vak mataila kachungkhana Saint Thomas Feast Day da mayondai. Kum shirinda Feast Day, Saint Thomas na sāmikahai awui pheichon, ana sāmikahai, sacrifice sāmikahai chili phaningkhaung sāda Saint Thomas wui maramli, Thomas wui maramli phailaga chithāhonva mayon chingri jidai. Phaningyanglu, India kaho apamli, Jishuwui pāngli sāzi khayangapa, awui arili sāzi khayangapa, awui miracle perform kasā katheipa, Jishuli pingarum kasāpa, Jishuli pamngarum kasāpa china India li pao hāshokki kaji hi maringphāna do. Ha? Ungthisanghaoki kaji hi. Mai thikasangpa chi maringphāmdala kha, hila khayākakā thotchan akha maning do. One of the 12 disciples of Jesus came to India. Laga ithumwui India kaho apamli okthuida leidai. Thomas wui aming aja eina tangda okathuina phaningchinga. John chapter 20 verse 29 chili pākha, mik eina matheila shitkasanga nathum, athum chi sokhameina da kahāng chi, tuipa chi, mik eina matheila shitkasanga athum chi sokhameina da athang ina first li kahāng chi, tuipa, tuiyār chi khiwui vang eina khipāli kahāngkhala jiakha, Thomas li Jishuna kahāng tuina, kha aja arui ngathor ithumlila hāngchingda lei jidai. Arui ngathor nala ningmaongda Vareshi sāda ringsākha, mik eina matheilala shitkasanga na sokhami ngasāra kho da kahāngva. Mik eina mathei, kha nana shitsangakha na sokhami ngasāra. Chimang maningla, ali, nalila Jishuna nawui level chili tālaga samphangngai jikho. Thomas li Jishuna, rālu Thomas, na pāng mareng rāsāzālu kaji tākhamei eina nalila hoi jikho. Atam kachida Thomas na, Thomas li Jishuna holaga sāzi kasang proof kaji thei thāda, nalila mazap yangsāngai jidai. Jishuwui khamathā mazatngasakngai jiko. Ina hānglaga kupsangga. Chithāda sāda Thomaswui eina tamkhui kapai maram kachungkha lei, chiwui ngachai chila arui ngathor ishi Chekonna tamkhui phalungkida khalei, kala nganāda khalei, media wui through eina nganāda khalei ithumbingna tamkhui phalungki kaji maram akha khani chi ina hānglaga kupsangga. Jishu Khristawui vang kathili mangacheelākmana jiko Thomas hi. Ningkhamaonga Thomas ko, kha Khristawui vang thikida kasak maleimana, malung kaping hāngkhavai maleimana. Ana phap makatā saklāk kahai question khangahānli a mangacheelākmana. Phap matākha i phap matāmana wo, na ngahānshing khuilāk. Ningmaonglaga mathuihaimana. Ningkhamaong kaji hiya khangachāna ngavā phalunga, kha clarify sākhui phalungra, iwui answer chi ngahānkhui phalungra kaji mi akhana wo. Ithum ningkhamaong vāserla, nala ila ningmaong chingo. Kathāla answer ngahānkhuiya ava, nava iva mangahānkhuithuwa. Doubts, ningkhamaong leihaida, Varivarāwui eina matāthuimana ava. Jishu eina matāthuimana. Jishuli nganailāk eina leishona. Awuili nganailāk eina pamshona. Ana ningmaong kasā china, ali shitkasang mataisang ngasakhaowa majimla. Great confession, "My Lord and my God," nalāk lumu chang. Ina mathei kasāna, ina mashitsang kasāna, ina ningmaong kasāna. Iwui sānaobingna hānga ma, na rāya da. Kha ina i mashitsang sāmana. Nawui akhama chi ina sāzanglaga, arili nawui akhama sāzanglaga, i shitsanglāk haira. "You are my God and my King." Na iwui Varivarā chilāk lamo da confess kasā. Ningmaonglala mayamthuihaila phaptāsingkhuilaga awui degree, a doubting Thomas kaji degree chi earn sālāk kaji ko. Chimangla, great missionary ngasāthuihaowa. India ungshunglāka. Jishu Khristana vāda okathui apam kachivali pao hi hāshoklu. Kala shitkasang kachivali rihikmilu. All authority is given unto you. Ina nathum ning somida lei kaji hi Jishuna hānghai tui chi Thomasna fulfill sālāk kaji ko shingra. Great missionary ngasāthuihaowa. India ungshunglāka. Jishu Khrista hi ningkhamaongabingli leishilāka. Maningla? Jishu Khrista hi ningkhamaonga nali nganaingailāka, mamashungdo, mashungsei. Jishu Khrista hi ali khangahānbingli reject masāmana, ngahānkāmilāka. Ali khangahānbingli ngahānkāmilāka. Thomasna khangahān katonga answer masamphangla, samphangsersei. Thomasli ana proof sālāksei. Mik eina matheila shitkasangbingli Varena Jishuna somiya jidalei. Varena ningkhamaonga a chili awui tekhamatei okathui achikun mati vāshungda paokaphā hāshok ngasaka. Phaningra shingra. Thomaswui mirin phaningra. A doubting Thomas. Ningkhamaonga Thomas ko, kha Varena ali kathāda shichindo? India ungshungda pao hāshok ngasaka kaji ko. Ningkhamaonga Thomas da hosālala, awui eina tamkhuikhavai chiyākha leisai jingwa shingra. Khanao Sunday li ithum mi akhawui maramli khararchan sāluira. Aja Thomaswui eina tamkhuikahai hi. Hili nganālaga hili shokhaiakha aremana. Hili nganālaga hili zangsaklu. Laga tamkhuisei. Thomas va kathādo? Thomasli Varena kathādo? Ana ningkhamaong vang Varena ali chihola, machihomana. Ana ningkhamaong vang Jishuna ali, ai, nina ningkhanlo nava, ningmaong theinai da chihola, maningmei. Thomas sei, ila kasei da proof sāi. Nalila ilila ningmaong sākha, Varena theingasakngai kaji ko. Mathālāk eina mazapkhuingasakngai kaji ko awui maramli. Oh, taste and see that the Lord is good. Vareva ngayamlāka, mazapyanglu, shimlāka, mazapyanglu, theikhuilu. Thomas va mazapkhuilāka. Mamazapyangla doubt leisai, kha mazapkhuilāka. Laga answer samphanghaowa, awui degree earn sālāka. Ithum katonga Vareshi akha sālaga, nali khina machut sāpaira do? Thomasli doubting Thomas da amachut sāi. Nali kathāda machut sāpaira do kaji hi mamalaisei. Varena ithum saikorali somida, Thomas kathā, Thomaswui mirin eina kachungkha tamkhuilaga mirin hi sokhami mirin ngasāthuisei. Varena somiranu.